Head kolleegid, pean teile kurbusega teatama, et me oleme jõudnud 13. koosseisu viimase istungipäeva juurde. Protseduuri järgi on võimalus veel üle anda eelnõusid ja arupärimisi. Kuna eelnõude ja arupärimiste üleandmise soovi ei ole, siis läheme kohaloleku kontrolli juurde. Kohaloleku kontroll. Head kolleegid, kohal on 69 Riigikogu liiget, puudub 32. Läheme teadete juurde, nii et meil on kolm teadet, palun kuulake tähelepanelikult. Austatud Riigikogu liikmed, seoses sellega, et täna on meil selle koosseisu viimane istung, palun teil pärast istungi lõppu oma laudadelt ja sahtlitest olulised materjalid kaasa võtta. Teine teade. Juhin tähelepanu, et laudu ei ole vaja kaasa võtta. Kohe pärast täiskogu istungi lõppu toimub Riigikogu hoone vestibüülis Riigikogu liikmete ühispildi tegemine. Kohe peale istungi lõppu rõhutan üle. Pärast ühispildi tegemist palub Riigikogu juhatus kõiki Riigikogu 13. koosseisu lõpetamise puhul vastuvõtule valgesse saali. Läheme tänase istungi esimese päevakorrapunkti juurde, milleks on Vabariigi valitsuse algatatud siviilkohtumenetluse seadustiku muutmise ja sellega seonduvalt teiste seaduste muutmise seaduse Eestis tehtud vahekohtu otsuse täidetavaks tunnistamise menetluse loomine eelnõu 749 SE kolmas lugemine. Avan läbirääkimised fraktsioonide esindajatele. Läbirääkimiste soov ei ole. Ja juhtivkomisjoni ettepanek on siis viia läbi eelnõu 749 SE lõpphääletust ja enne lõpphääletust on kohaloleku kontroll, sest eelnõu vastuvõtmiseks on vajalik Riigikogu koosseisu häälteenamus. Hakkame ette valmistama kohaloleku kontrolli. Kohaloleku kontroll, palun. Kohal on 72 Riigikogu liiget, puudub 29. Head kolleegid, palun tähelepanu. Panen hääletusele Vabariigi valitsuse algatatud siviilkohtumenetluse seadustiku muutmise ja sellega seonduvalt teiste seaduste muutmisseaduse eelnõu 749 SE. Palun võtta seisukoht ja hääletada.
Eelnõu poolt on 67 Riigikogu liiget, vastu 6, erapooletud ei ole. Sellega on eelnõu vastu võetud. Läheme tänase päevakorra teise päevakorrapunkti juurde, milleks on Vabariigi Valitsuse algatatud Euroopa Liidu kodaniku seaduse ja teiste seaduste täiendamise seaduse Ühendkuningriigi väljaastumine Euroopa Liidust eelnõu 781 kolmas lugemine. Avan läbirääkimised. Sulgen läbirääkimised ja juhtivkomisjoni ettepanek viia läbi eelnõu 781 lõpphääletus. Head kolleegid, panen lõpphääletusele Vabariigi Valitsuse algatud Euroopa Liidu kodaniku seaduse ja teiste seaduste täiendamise seaduse 781. Palun võtta seisukoht ja hääletada. Eelnõu poolt on 76 Riigikogu liiget, vastu ega erapooletud ei ole. Eelnõu on seadusena vastu võetud. Ja läheme tänase ja selle koosseisu viimase seaduseelnõu juurde, milleks on Riigikogu liikme Ants Laaneotsa algatatud Kaitseliidu seaduse muutmise seaduseelnõu 786 kolmas lugemine. Avan läbirääkimised. Sulgen läbirääkimised ja juhtivkomisjoni ettepanek on viia läbi eelnõu 786 lõpphääletus. Panen hääletusele Riigikogu liikme Ants Laaneotsa algatatud Kaitseliidu seaduse muutmise seaduse eelnõu 786. Palun võtta seisukoht ja hääletada. Eelnõu poolt on 75 Riigikogu liiget, vastu ega erapooletud ei ole. Sellega on seaduseelnõu vastu võetud. Head kolleegid, me jõuame kõige tähtsama osa juurde. Palun kohe, kui istung lõppenud, on liikuda ühispildile, Riigikogu hoone vestibüülil. Ja tuletan meelde, et Riigikogu esimehe vastuvõtt algab kell 11.30. Soovin kõigile neile, kes kandideerivad tulevikus ja nendel valimistel, edu, eriti Kalvi sulle. Aitäh teile ja ilusat päikselist päeva!